Os ydych am bleidleisio'n bersonol mewn gorsaf bleidleisio, ond nid oes gennych ffurf dderbyniol o ID ffotograffig, rydych chi'n teimlo'n bryderus am ddefnyddio math presennol o ID ffotograffig sydd am marcio rhywedd, nid ydych yn siŵr a ydych yn dal i edrych fel y llun ar eich ID, neu nid yw'r enw ar eich ID ffotograffig yr un enw ar un a gwnaethoch gofrestru i bleidleisio agef. Gallwch wneud cais am ddogfen ID pleidleisiwr am ddim a gelwyr yn dystysgrif awdurdod pleidleisiwr. Mae'n rhaid eich bod wedi'ch cofrestru i bleidleisio cyn i chi wneud cais am dystysgrif awdurdod pleidleisiwr. Pan fyddwch yn cofrestru i bleidleisio, gofynnir i chi p'un a oes gennych ID pleidleisiwr ei peidio, neu a ydych am wneud cais am dystysgrif awdurdod pleidleisiwr. Gallwch wneud cais am ID pleidleisiwr am ddim ar-lein, neu drwy lenwi ffurflen gais. Chwiliwch ar-lein am Gwneud cais am ID pleidleisiwr am ddim. I wneud cais drwy'r post, mae angen i chi lenwi ffurflen gais bapur a'i hanfon at eich tîm etholiadau lleol, ynghyd â llun diweddar ohonoch eich hun. Yn yr Alban, dylech anfon y rhain i'ch swyddfa cofrestru etholiadol. Gallwch ofyn am gael y ffurflen hon a chyfrwyddiadau ar sut i ddefnyddio'r dystysgrif awdurdod pleidleisiwr mewn fformat hygyrch, gan gynnwys print bras os bydd ei hangen arnoch. Efallai y byddwch hefyd yn gallu gwneud cais yn bersonol yn swyddfa eich tîm etholiadau lleol neu eich swyddfa cofrestru etholiadol yn yr Alban. Os bydd etholiad yn cael ei chynnal yn eich ardal yn fuan a bod angen dystysgrif awdurdod pleidleisiwr arnoch, y dyddiad cau ar gyfer gwneud y cais yw 5 o'r gloch y nos 6 diwrnod cyn diwrnod yr etholiad. Gallwch bleidleisio drwy'r post neu drwy ddirprwy os byddai'n well gennych beidio a pleidleisio yn yr orsaf bleidleisio. Os oes angen unrhyw help arnoch i wneud cais am dystysgrif awdurdod pleidleisiwr, neu os hoffech wneud cais am ffurflen gais, cysylltwch â'ch tîm etholiadau lleol neu eich swyddfa cofrestru etholiadol yn yr Alban. I ddod o hyd i'w manylion cysyllt, ewch i electoralcommission.org.uk/echo/pleidleisio-ac-etholiadau.